Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Educational Institution online platform or torfóttun onorar hañsé kissú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Hotágin bicí zoruri hotá. Video gán cúruttu lóti ahér foijjonto fúnibolla cesta goriba, ar video gán share gori diba, táke ar zone fúni fare fán. Foila cúrut decót ar bidecót zedún Rohingya báiyain ar bóinain de añárar video re saiyóre Rohingya fana cíka cíki goródde asó, onorá beggúnore dilottú tái cúkuriya zanar. Tóile onorá Rohingya zuban cíkiyóre ki goríba ar ki ki fáida ókkol hásil goríba de yían zainto mone hoilé video gán no tani saiba. Ibá óilde Rohingya zubanor cúrur kaida kitab, zibá Hanifi script loiyóre Rohingya National Education Board or torfóttun leká giyé. Onorá zodi ki e cúñço uggúa kaida kitab ibáre 2-1 mac hoctho gorí cíki faijjó de óile, incálla onorá Rohingya zubanor honó kissú leká ar foráre zani faribá. Fúañti fúañti Kuranor torjoma ar hádis ókkolor torjomaré yó Rohingya zuban loiyóre foriyóre cíki faribá ar ar zonoré cíkai faribá. Aró zodi ki onorá Ingilícor word ore zodi ki no buzó de óile ar Bormisor word ore no buzó de óile Rohingya zuban loi, yáni nizor zuban loiyóre asanor sáte zani faribá. Tóile ebar aiyí onorá ibá keéngorí cíkiba buli hoilé, onorá zodi ki añárar fúañti añárar page ore follow gorí rakó de óile, yáni añára Rohingya Educational Institution, REI nam diyóre fottí uggúa online platform or mazé page ókkol kúli raikké, yáni Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, Telegram ar WhatsApp channel or mazé yó añára part part video ókkol tuli raikki. Onorá zodi ki video gunore ze ze online platform or mazé saiba só, video gunore cúndor gorí saiyó de óile, incálla asanor sáte onorá nizor zuban loi cíki faribá. Video uggúa saiba, ar duwá no saiyóre abar ar uggúa saiba, endilla óiye de óile onoráttu cíkite muckil ói zaiboi. Video part 1 saiyóre íba mui ki azi no hoité, íba lekí fori no zainte ar uggúa no saiba. Part part saiyó de óile incálla olfo time or bútore onorá nizor zubanore cíkiyóre kamiyabi hásil gorí faribá. Tóile añára ehón foijjonto zibá onorá kitab dekór, ibáttun ehón foijjonto video hoddúr tuli hoilé, foila cúrur mazé añára Rohingya zubanor 28 hórof asé de, inore sair bák gorí tulai giyé, zin hézor hórof hoiyóre asé. Sairgúa video loi tulai giyé, inore sai félaiba. Yá baade ek duir video re yó tulai giyé, ek duir video onorattun zananan bicí zoruri, etolla ek duir video yó sai félaiba, zin Rohingya zubanor gona asé nin. Yá baade 28 hórof ba 10 hórkot asé, inore yó ek part video loi tulai giyé, inore yó sai félaiba. Yá baade zaiyóre 28 hórof o 10 hórkotor uldha fuldha ere zanana saibálla hoiyóre uggúa video tulai giyé, ibá sai félaiba. Yá baade zaiyóre hórof ore milai lekíbar cókkol. Onorá uggúa hórof loi areggúa hórof loi bazai di keéngorí leká foribó, yíanor video tulai giyé. Yá baade zaiyóre 28 hórof ba 10 hórkot asé, ér bútottu cúrur zibá afor asé, aforor part loiyóre e foijjonto video tulai giyé. Aforor part ottu tin part gorí video tulai giyé. Tóile yá zaiyóre muúmikká zaiyóre ar video, notun video uçíbo de, incálla Kurbani Idor forot de añára video tula cúru goijjúm. Yián de Kurbani Idor mazé maincé ekkána gorí Id loiyóre besto tákiba hísabe añára ehón video no tulim. Id zaiyóre incálla 3 dinor bútore añára video tulibolla cesta goijjúm. Tóile ebar aiyí, onorá zuban, Rohingya zuban cíkiyóre ki goríba de? Onorá zodi ki hoctho gorí nizor zuban ibá cíki faijjó de óile, incálla onorá ibár kamiyabi ziyán asé, ibá cíki baade ekkán certificate fa fore, ar ek class foitto táile ek class kitab. Iín keéngori faiba hoilé, onorá zodi ki añárar loi zugazug goró de óile kitab ibá furai baade, zibá niki onorá dekór Rohingya National Education Board hoiyóre zibá offline, online, kempot ar decót bidecór mazé forafori goródde asé, ibár torfóttun onorá ibá foijjé de yíanor, ibár mazé zaiyóre entrance diyóre, ibá foijjé de yíanor certificate diya zaibo. Ar zará ek class foitto só, endilla dui class foitto, ze zeto class foitto só, eto class fori faribá. Onorá ze kitab gún dekór, fisóttun iín óilde Rohingya National Education Board or torfóttun, alhamdulillah, ehón foijjonto fañs class dóri kitab sáf óiye. Onorá cúdu ibá bóli noó, ibá fori baade ibá óilde cúdu kaida kitab, ibá baade ek class or mazé sówa sówa kitab asé, fottí class or mazé sówa sówa subject asé, iínoré fori faribá. Ar onorá zodi ki añáráre support goró de óile, ar añárálla dua goró de óile, añára yó incálla kitab ibár video tuli baade ek class, dui class, iínor video re yó, fottí uggúa subject or zetuwá subject asé, sówa sówa subject, iínoró part part video ókkol tuli zaiyum. Fúañti fúañti Arobi, English, Bormisore yó cúruttu loi tiyóre, basic ottu loi tiyóre, leká loiyóre video tuli tuli onoráre diya zaibo. Tóile añár hotá óilde eddúr, video re no tani saiyó de yíanolla abar onorá beggúnore dilottú tiyóre cúkuriya zanair. Video re beci beci share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.